Ulama keram, daktor mastor bái, bóin ókkol, keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah. Allah more bála raikké, onora bekkún ziyán asó, ziyán bála táiba buli acá gorí mor. Hárattú dua. Ó yián tíkka de ziyán video clip aní diya, añárar daktor sáb, Allah jaza háir gorouk, beci mehénnot gorédde ere bútottún. 3 minit 33 sekend. Te ze bái ende Bangla Tangla buzó, video clip aní fúni saiba. Ar ze bái ende Bormis fori zano, Bormisor leká gán fori saiba. Ar ze bái ende English fori faro buzó, English gán fori saiba. Te hotá eçé hoiyé de hín loiyaré, leká ma lekí de hín loiyaré ekku dhilla, bec kom nai. Mor bái, buijjó né? Te híyar bade aijja ARSA ibá ki goilló? Ibá ARSA ibá ki ARSA? Ibá ARSA ibá ye di asé aijja Bangladecor military dóri asé, conference ot boiyaré boyan goré de héndilla tokkar loi giyé goi. Ibá ki ARSA? Aijja Bangladecor military dóri zodi tará confuse ot fori giyé de óite gile, Mog bagi ki goribo hon lager onora buzi faror. Toi híyar bade to yiánti ziyán report ana giya. Yiánor maze bóle, tará report ma lekédde zibá midiyar nam óilde DRF. Buijjó né? Ibá governmentor midiya, mor báiyain. Ibá hono public midiya no, governmentor midiya. Yiánor ma lekédde foila cúrur maze, foila cúrur baror maze, Bormar bútore átiyar dóijje de dhayor bútore, hátiyar loiyaré maramari dedde dhayor bútore, foila cúrur maze bóle ballistic auto, ballistic tikka lop faiyé de, tikka findé de lop faiyé de, Arakan Rohingya Salvation Army. Ibáre lop faiyé yián hoór. Te zibá tikka matát diyé, ibár nam óiye de barir mikká MICH, lamba ma lekí de Modular Integrated Communication Helmet. Hondilla ma bala soiya bazir. Te zibá tará bóle helmet matát diyé, ibá bóle MICH, Modular Integrated Communication Helmet. Ibá communication device join goijjá. Uggwá hotá mesal dóro, ibá endilla helmet zodi 500 maincé zodi matát diyé de óite gile, 500 manúic uggwá hotá kada Mongdo Busidong dóro, toónor maze 500 manúic asé, endilla helmet matát diyé de manúic. Kintu zodi ezzone hotá hoó de óite gile, ar uin 499 zon manúic bekkúne fúnibo. Fonna hoddúrot, fonna ki gorór, telifón no laibo mor báiyain, walkie talkie no laibo. Zibá uggwá walic asé, walicor zorurot no, helmet zodi ibá matát diyé de óite gile, matát tikka ibá zodi matát asé de óite gile, onoráttu helmet no, walic no laibo, bade telifón no laibo. Onorá helmet ibáttu hotá hoi faribá. Fonna bái hoddúrot, dosana bái hoddúrot, en hoi ar, buijjó né? Ibár sistem héndilla de bóle. Te híyar bade ar uggwá zibá bóle tará hátiyar loiyé. To helmet ibár maze bóle, ibá protection hén hoilé, ibá uor mikkátti 9 milimitar. Uottú zodi hé mikká helmet ibát zodi matát tikka ibát zodi guli gula foredde óite gile, manúic ibár luksan no óibo, helmet ibáye ká gorí félaibo hén hoódde. Kintu híyar bade ar tará uggwá zibá ar oinno oinno device ókkol helmet ibár maze, tikka ibár maze golai asé, bade tará uggwá zibá ar átiyar loiyé. Átiyar ibá bóle automatic gun ibá. Tuñí héçe gula boijjá asé. Toi eçé de borabor clear gorí no leké ya. Átiyar ibár maze gula hoówa táibo de, no táibo de, híyan hono no leké, osubida nai. Mesal, átiyar ibár maze zodi 50 guli gula añçe de óite gile, átiyar híba tanile automatic gula hín solat táibo, 50 zetún no fura, hétun átiyar ibá solat táibo. 50 gula hín zodi fura giyé goi de óite gile, átiyar ibá automatic bon ói zaibo. Te itará hoódde endilla átiyar ibá hone faiyé, itará zodi baár decótti modot no gorédde óite gile, baár decór modot loiyaré itará ham ín no gorédde óite gile, itará átiyar ibá faiyé honti? Ibá foila cúrur maze átiyar dóijje de dhayor bútore Arakan Rohingya Salvation Armyr átor maze dahá giyé. Hono átiyar dóijje de dhayor átor maze dahá no za. Yala Bangladecor military zodi héndilla confuse ódde óite gile, Bormar Mog bagi kene óhon lager? Seraibo, seraibo itará. Dolu maribálla thaim no faibo. Allar rahámot. Te itará military ine, Bangladecor senabahini ine, conference or maze hoódde hotá ín. Bade átiyar ibá, ín beci tuangur tuangur decór maze táke de. Buijjó né? Ín zendilla veto power dec asé fañssán, hítarattú asé, Raciattún already asé, Cinattú asé, endilla Americanottún, United Kingdom, France, ar zidún Israelottú asé, kiyólla Israelore Americane de dewa. Tar oinno oinno ziín tuangor dec ókkol asé, bicí tuangor dec, taráttu yó táibo. Iín dec iínot tinot mazé hono, inde hono táibo de yían dahá no zar. Te héndilla kimoti hátiyar itará iín faiyé hoçé, itará hámahákka de dhoóñr dece modot gorédde óit fare, ziín matár mazé tikka diyé híin loiyaré, hátiyar loiyaré. Ar oinno oinno device ókkol ziín dahá giyé, iínoré hámaha itará baár decottí itaráre modot goríyaré ham solabar de óit fare, hén hoór. Te macállah, yián ekká de bicí kúcir hóbor. Hotá ende eddúr ma fúrai giyé, bicí lamba cura gorí laikké. Te yiánor mazé Bangladecor military foijjonto confuse ói giyé de yián hoitó somoddo hás gorí. Bangladecor military zodi confuse gorí ARSAr babote karguzari iín dedde óite gile mobbagi hottóran jinis. Hétolla añárar báiyainde etodin strong goríyaré duniyar muúntu dahái no fare de híanoré, aijja 26 tarikót aiyaré duniyar muúntu strong goríyaré dahár, macállah, bicí kúci lager. Bekkúne dua goríyum, Allar ottún di asé, Allar mujahid todinoré gabi modot foóñsa, incállah. Aró foóñsibo. Te hár ottór mazé hoót así, mobbagin daibo, daibo hámaha. E tinnán cóor iínottún itaráttu táite muckil ói zaibo. Ela military zodi endilla report niyalaiyaré duniyar muúntu dahát dóite gile, mobbagir hálot ki óibo? Tará yó hailla binná niyalaibiya. Itaráre Raciyaye modot gorédde, Musolman dece modot gorédde, Turkiye modot gorédde, ba de asé, OIC modot gorédde. Héndilla tará yó niyalaibiya, hailla bogi zogi report ekká da mobbagir midiyattún hámaha niyalaibiya, buijjó né? Entezar goró, onora dekíba incállah. Te baki hotá eddúr. Te bec kom óile onora thani thuni no félaiba. Golot solot óile maf gorí diba. Sair dinna duniyai hone hotún zaigói, Allar te hare hotún loiya biccác nai, maf gorí diba bec. Tará hamin hono hálot solai no faribo, taralla ín asé, Allaró bonda ókkol asé bazi. Allaró bonda ókkol asé. Bunda bunda thiañ loiyaré fori táikki de, boi táikki de, rati dine bát fani no háiyaré, ARSA, ARSA, ARSA hoi hoiyaré sina baijja baijja boi táikki de manúic ókkol, fucá ola manúic ókkol, beca beci asé. Allar te héndilla raikké. Buijjó né? Ín añára tuáñra hono hálotor mazé ek lak ek lak thiañ diya loiyaré, ó bazi ól, 500 500 thiañ do, ARSAlla, ó bazi ól, ek lak ek lak, 100 100 thiañ do, ze zettáran faro héttáran do, ín loiyaré hono hálotor mazé ham ówan lage. Hétolla ín Allar modot, héndilla Allar modot goré ókkol banaiyaré raikké de, hétolla tará faredde, e añára ek lak ek lak thiañ loiyaré hono hálotor mazé taráttu ín kiccú no óibo. Ín hána hossá dun óibo. Tolof diya forer, hána hossá yó asé, bout dhila hossá ókkol asé ítarattún. Ella hín groundor bútore tará ham goré, tará hoi fare diri. Añára indi bana ek lak ek lak thiañ di dehí aniri. Añára ki tarár hálot dekír ni? Etolla añára tío dode taráre zettáran fari héttáran iri, kela bidecor hamani, maa baf, bái boin bekkúnore tura tura diya fore, egana bicire. Híndi niyalaiyaré toó zettáran fari héttáran musada gorí diyan. Allar beci cúkuriya, yar bade onorar bekkún cúkuriya. To onorar bekkún cúkuriya, hár tomma diya añára háte hát milaiyaré añárar báiyaindólla modot foóñsat tágim incállah. Allah diya añárar báiyaindóre kamiyab gorók. Bekkúne kiyal goríba mo báiyain, murubbi ókkol, meherbani gorí no sónno goijjum, bank no zaiyum, 500 100 thiañ hoddin hono thiañ no. Toi, to zettáran di fare héttáran, yián tarár lakká de bol óibo. Tolla añára tarár zodi fúañti zodi fucá hori zettáran di fare héttáran loiyaré zodi añára cámil ói fari dóiti gile, tarár lakká de beci bodda faida, añárar lakká de faida. 50 thiañ diyaré ekká de jonnotor ticket kini farir. Allah diya asé bekkúnore aró beci beci dibolla toufik douk. Eén manúic uddú asé de, mui sóke dekkóm de. Ek mac ma 2000 thiañ hama, 500 thiañ ARSAlla di fela. Ar 1500 thiañ loiyaré híte sole. Tar maa baforé kessú de, te kessú loiyaré sole. 2000 hamani ma 500 thiañ ARSAlla di fela, báiyaindólla. Iín ó de asé, tará report niyalaibo de iín, añárar báiyainde bála gorí hoi fare. Añárar hók jamate bála gorí zane. Tará etodin mola Bangladecot tará iín loiyaré, Bangladecor government loiyaré kéladde, taráttu tojruba asé. Hotá iín hoi faribo no faribo, tará hín báfi sindiyar agottú lóti banaiyaré héndilla gorí aró hoi dibo. Te ítara ódde dhoraibar ki asé? Óliyo moijjum, no óliyo moijjum. Hoi félai héne aró hoi félai diriba. Te mogor yián Bangladecor military ziín de asé midiyar moddé report niyalaiyaré hoiyé, yián beci dhoóñr golot goijjé, yián añárar ducmon. Yiánlla, yián añárar lakká de beci dhoóñr ducmoni goijjé mane yián. Edda hoite faida óiye mogor, tará buzí faijjé. Ítara yá ammá mikká ói giyói. Alekin añárar mazé gela endilla jinis cúdu nai giyói buli hoiyére, tará yá ammá mikká ói giyói. Añárar bái hindú hoibar, itará ki report niyalaibó, ki hoibó no hoibó, añárar bái hindú, añárar hók jomati hoibar bála gorí. To hoi fari, hoi fari baade yó, Allah ziyán gorí híyan hén hoiyaré de asé tará dahái félai dibo. To mogor itará zodi añárar dustó óito, taráttu zodi añárar ador óito, e manúic ín aijja 60-70 bosór mola duk far fénla, e manúic ínor ulda no hoiyaré, itaráre openly modot gorí no failleyó, ekkána gorí sussar gorí óileyó, border gán kúla gorí diyaré, aza gorí farman, héndilla gorí di, hén hoiyaré tará saito buli faitto ni, í ma dile baf no kola de koum ókkol ín. Bekkún hono hóraf no, gom o asé, Allattú gom o diyé. Toi ín hórafor bútottú foijjé de gíribo. Te hás gorí yiánor babote ar báfibar kessú nái. Niyalaiya, niyalai félaiye report. Baade asé Moge yó ehón beci silsilai muter. Bana itarattú kiyólla ín, itarattú kiyólla ín, itara ín hoçé faiye, itara Afganor mal hoçé faiye, itarare dhoóñr dece modot gorer, itarare folnai, itara ehón turgular dóilla faldar, faldar. Mog bagi ókkole turgular dóilla faldar. Ítara zedún media asé, tarár media, tarár controlor bútore zedún tará kobza, átor media kobza óiye, media ókkol asé, bekkúnore tará reporting niyala fadde. En ho, en ho, en ho. Kine? Eda hailla óite tarár media zirar nái. Bana ARSA, ARSA hoi tarár foran zargói. Te macállah, mor buzón ma yián ekká de gom óiye, himmot gorí ziyán dahá foré yián dahái félaiye, himmot gorí ziyán hoó foré yián hoi félaiye, yián Allah beci zane, Allah betor faisala gorouk. Toi Allah ye de asé añárar báiyindóre sóhi salamote janor hefazot loi Arkanor zobinor maze. Íba hoódde political win añárattú asé, banaiya asé. Muúmikká zaito no saádde, uá hoódde dhoraiyaré zaito no saádde. Toóu hoódde aññí laásottú hoiyí, ói, muúnti añáre do zikká za foré ikká aññí zaiyum. Macállah, beci himmot ola manúic. Ibá uggúa mastor Iliyas sáb hoó, ekká for. Ibá nize bade karguzari diyé, ibá nize bade boyan diyé. Ibá hoódde tuáñrattú dhor ladde ri, political win bóle banaiyaré aite, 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 laásor maze muúnti zai, zaiyaré hotá hoibar cót, muúnti zaiyaré tíaibar cót, thaim ailé montor, ítara bodoli zagói, bái hoódde dhor lager. Bái hoódde mui gorí no farim, bái hoódde mottí kendilla, hén hoiyaré bóle bahana diyaré, ítara lami zagói. Te Mistor Iliyas sáb híba yó hoitó de bóle, hoiccé de nái, tuáñrattú dhor lager, tuáñrattú de asé gom no lager de, tuáñra politic goillé ziyól hára foribó de, yiánoré dhor de, hoiccé de nái. Aññí táki de UK r maze, aññí UK ttú táiyaré Malaysia giya Bangladecor zobinot táiyaré aññí political win estemal goijjum. Tuáñra añáre muúnti do. Tela iín hono baziyól juddó jahad, iín hono ezzonne maincór ham no. Iín ezzone gorí fare de ham no. Iín fura koumor ham. Self defense gora hoóde iín fura koumor ham. Koumottú support gora foribó. Koumottú bol diya foribó, zeéne fare héene, jane dile, fuisa, hori, demak, hár mikkáti modot gora foré. Iín ezzone aññí zaiyóre Arkanor zobinor maze Rohingyalla fight goijjum de héen hoilé cóhid ói zaibói. Ezzone fight gorí no fare, 10 zone fight gorí no fare, 15 zone fight gorí no fare. Iín de asé sarí mikkáti banaiyaré ana foré, political win o banai ana foribó. Bade self defense or maze strong gora foribó. Ground or bútore baáre hotá hoibálla héndilla mote mote manúic ókkol táa foribó. Ere añára Rohingya koumor bútore kessú manúic muúnti dile montor tará dhorai zagói. Kiyólla politic goillé ziyól hára foré de, 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór ziyól hára foré de, añára dhorai, tará bek zagói. Yían ólla ekká muckil ódde. Etolla hás gorí iín hono añára ezzon, duizon, fañszon, 10 zonor ham no. Fura Rohingya koumottú de asé muúmikká uza foribó. Fura Rohingya koumottú support gora foribó. Fura Rohingya koumottú háte hát milaiyaré ham gora foribó. Toi bassé ham óibo de, toi bassé notija nilibó de. Noóile notija hono hálot ot no nilibó. Etolla, toi yián tí añárar Mistor Amin sáb, íba yó kessú hotá hoibó. Bangladece bálai goríbo, yiáno hoi no farir, no goríbo, yiáno hoi no farir. Ítarar politic o dhoilla bodhoilla ói zagói. Essa tanik Rohingyar hotá hoó, ARSAr hotá hoó, ar essa tanik ARSUr hotá hoó, ar essa tanik añárar ulda report ókkol niyalai dibo. Tolla añárattú gom gorí, añárar ziín politician ókkol asé, sóiyi leader gorédde, sóiyi politic gorédde manúic ókkol asé, iínottú báfi fara foribó. Iín essáte dhile dhila, ibáre hoóde Borma hotá ma napái cóñi eri. Ibá napái cóñi, iín óilde napái cóñi military ókkol, Bangladecor zobinot asé de iín. Te ocubida nái, Allaye ziyán gorí yián bálailla goré. Añárattú dua gorá forer, Allaye de asé añárar báiyaindóre hefazot gorí fella bóli. Ítara zendilla goríbo gorók, Allattú ziyán goittó mone hoó yián ói zaibo incállah. Añára bekkúne hát milaiyaré, ezzon loi ezzon hát milaiyaré, fohórai, hínsa, tukabburi, ezzon loi ezzon against, Ezone ezone attack gora, naforot gora, hínsa gora, iín félai di, añára ze tarikor mazé hát milai félaiyum, incállah Allah añárar fúañti aizagói, hár ekkán hamor mazé añára kamiyab óiyum, hár ekkán jinisor mazé añára ziti zaiyum goi, hár ekkán mukabelar mazé añára ziti zaiyum goi. Allah añára bekkúnore ettefak ettehador sáte mili zuliyóre hókor jamaatore support goríbolla buli Allah toufik douk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.